Ҫитес ҫул ҫӗнетмелли ҫулсен проект докуменчӗсене халех тумалла, хушма укҫа килме пултарнине те шута илмелле, палӑртрӗ Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 2017 ҫулта Раҫҫейре ҫулсем тума 618 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. 8 миллиарчӗ ялсенчи ҫулсене ҫӗнетме. Ҫавӑнпа та укҫа бюджета килсенех ӗҫе пуҫӑнмалла. Унсӑр пуҫне сахалтан та 200 пин тенкӗ хушма укҫа илӗртме хатӗр пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӑна программӑна уйрӑмах хастар хутшӑнакансене парӗҫ паллах. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра патшалӑх пурлӑхне приватизациленӗрен хыснана 320 миллион тенкӗ кӗнӗ. Ку кӑтарту самай ӳснӗ. Пӗлтӗр ҫулталӑк тӑршшӗпе те 100 миллиона та ҫитеймен. Ҫакӑ аукционсем хастар иртнӗрен хак самай ӳснипе те ҫыхӑннӑ. Вӑтамран кашни аукциона ултӑ ҫын е предприяти хутшӑннӑ. Пурӗ вара пурлӑха сутса е арендӑна парса 400 ытла миллион ӗҫлесе илнӗ. Апла пулин те ҫӗр е ҫурт тара илекенсем вӑхӑтра тӳлесе татма васкамаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле кивҫен 300 ытла миллион тенке ҫитнӗ. Усӑ курман ҫӗрсене тупса ӗҫе явӑҫтарни те тупӑш кӳрет. Иртнӗ ҫул ҫапла майпа вырӑнти хыснасем 115 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. 203 пин гектар пай ҫӗрӗсем хуҫисене кирлӗ маррине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен 75 процентне регистрациленӗ. Ҫуррине арендӑна парса е сутса акма та ӗлкӗрнӗ. Михаил Игнатьев пин гектар усӑ курман ҫӗрсене суд урлӑ туртса илнине аса илтерчӗ. Ку майпа малашне те усӑ курӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче ҫум курӑк ашкӑрмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.